Ladies at 7. Careful. We've always been good. We carried everything. So then, wait, so then, okay. No, he's gonna be right there. Dad, oh, Dad, Ok, mus txog rau lub sij hawm uas nej tseem Hmoob sawv daws tseem ceeb rau kuv yog tus vauv thiab kuv hais rau nej sawv daws hais tias kuv yog niam tus vauv hlob, ib sab yog vauv ho ib sab yog tub thiab no. Nyob rau ntawm niam wb no mas kuv ntseeg hais tias tag nrho niam cov me nyuam ces niam yog tus uas nrog kuv tham ntau tshaj plaws na. Kuv yeej nrog niam tham ua ntu zus los txog hnub uas niam tso peb sawv daws tseg. Nws paub tias niam, kuv ho txawj tham lus nrog niam vim tias peb cov laus no ces peb tham cov lus sib to taub zoo ces niam yeej nrog kuv tham ntau tshaj plaws tag nrho niam cov me nyuam. Ok, ua ntej no ces kuv yuav qhia nej tias kuv yog leej twg thiab kuv nyob qhov twg tuaj thiab no. Kuv lub npe hu ua Laj Lauj, kuv nyob pem Denver tuaj, kuv tsis nyob hauv no. Kuv yuav los ua tsaug rau xws li uas xib hwb Ntxhoo Kub nrog rau cov xib hwb thiab cov niam tsev uas nej tuaj txhawb kuv niam uas lub ntees zaum no. Luag tej laus hais tias txog yus ces yus tsis paub tham lus, txog luag mas yus thiaj paub tham lus na. Tsis hais nej tsis hais kuv, yog thaum txog nej lawm ces zoo nkaus li tej dab tsi uas tsaus ntuj nti xwb, nej yeej tsis paub tias yuav ua tog twg thiaj yog qhov yog no na. Ok. Ces kuv ua nej sawv daws tsaug vim hais tias xib hwb Ntxhoo Kub rau nej sawv daws. Kuv yeej mloog ntsoov hais tias seb puas muaj tus yuav los sawv cev rau ntawm kuv niam txoj kev zaum no. Kuv yeej mloog ntsoov hnov hais tias nej tos nej lub tshawj nej yuav tuaj pab peb no mas tshav kawg ntuj kawg nkaus li. Thaum kuv tsis tau hnov txog lo lus no mas kuv tias kuv yuav mus lawm leej twg, kuv yuav mus hais leej twg es thiaj li tsis tsaus kuv ntuj, vim tias kuv yog tus hlob hauv kuv niam family. Kuv sab yog vauv, sab tseem yog tub thiab no mas kuv tsaus kuv ntuj kawg nkaus, kuv tsis pom qab yuav hais leej twg li. Yog li no kuv thiaj li tau hu rau tij laug Npog Cawv, kuv twb tsis tau hu rau tij laug Npog Cawv thiab na. Tij laug Npog Cawv nws cia li khiav kuv txoj hauj lwm lawm no, tab sis ib pliag no kuv mam los ua tij laug Npog Cawv kawm tso. Kuv tham rau nej cov xib hwb txhua leej txhua tus paub li no, muaj nej es hnub no peb lub tsev thiaj sov thiab thiaj tshab peb sawv daws ntuj los txog rau tam sim no na. Ua nej sawv daws tsaug, yog tias tom ntej no mus yog tias nej leej twg ho tias tuaj txog rau peb lub zos es nej xav toob kas kev pab los nej hais rau kuv, hu rau kuv, kuv yuav pab li uas kuv pab tau. Mostly hauv peb lub zos ces peb lub zos me me xwb, lawv yeej paub kuv yog cov coob na. Nej hais txog kuv lub npe xwb ces cov hauv peb lub zos lawv paub kuv tag li os. Es ua nej sawv daws tsaug li no. Tau no los tod yuav ua tsaug rau uas cov niam tsev uas tuaj pab uas no ua mov los yog ua zaub los yog tuaj hauv lub tuam tsev no. Ua tsaug rau nej sawv daws txhua leej txhua tus uas nej tuaj hauv lub tuam tsev no, tsuas yog nej tuaj txog los hauv lub tuam tsev no xwb los yog cov tuaj tom tsev xav tias yuav tuaj xwb no los ua nej sawv daws tsaug, tsis tuav nej npe los ua nej sawv daws tsaug txhua leej txhua tus na. Vim yog tias tam sim no txog peb los ces peb tsaus ntuj nti peb tsis pom qab hais tias yuav mus tuav nej npe hais tias ib tug zuj zus, tsuas yog tias zuaj zog nej sawv daws hais tias ua nej sawv daws tsaug xwb no na. Tau no lawm tod yuav los mus ua tsaug rau cov niam uas xib hwb tag nrho rau nej sawv daws thiab. Yog tias tsis tuav nej npe tsuas yog hais nej lub niam tuaj hauv no xwb los thov nej zam lub txim pub thiab, vim tias uas kuv los nyob kev teb ces kuv kuj ho tsis nyob hauv no thiab no ces thov nej zam lub txim pub rau kuv los tus hais lus sawv cev hauv no thiab. Lus ces kuv tsuas yog ua nej tsaug txij li no xwb, tau no lawm tod ces uas thov kom Vajtswv foom koob hmoov rau nej sawv daws txhua leej txhua tus uas tuaj nyob lub tsev no kom tsuas ntswj muaj kev noj qab nyob zoo thiab txoj kev kaj ntsaj lawm yav tom ntej. Tau no lawm tod kuv yuav los ua tsaug rau xws li uas dab laug Tsheej Zoo nyob pem Minnesota, dab laug Tsheej Zoo Yaj nyob pem Minnesota na. Nws kuj ho zoo muaj tau ib qho dej siab tuaj pab peb thiab no, tab sis mas Qhov no no ces zoo nkaus li uas muab rau kuv tij laug nkawd lawm no na, ces kuv kuj tsis paub tias tus number pab no yog dab tsi, nws tsuas yog muab li no rau kuv xwb thiab no na. Es yog tias nej leej twg mus ntsib nws los hais rau nws tias nws qhov kev dej siab peb hnov txog thiab peb pom lawm no na. Thiab kuv los kuv yuav hu xov tooj mus ua nws tsaug ib yam nkaus thiab. Tag nrho rau uas dab laug cov uas nim no family xws li cov kwv los yog tij cov niam cov txiv, Hmoob Yaj tag nrho sawv daws na. Qhov kawg ntawm no no ces uas kuv yuav los ua tsaug rau uas tij laug thiab niam tij Npuag Cawv nkawd. Tij laug thiab niam tij, kuv hais rau neb, kuv ua neb kwv, kuv hais rau neb hais tias thawj thawj zaug uas hauv kuv lub neej es muaj txoj kev tshwm sim zoo li no, kuv hais rau neb tias ze phav tawm tus neeg na, muaj neb nkaus xwb. Dua li cov ces lub xov tooj yuav tsum nrov rau tus neeg ntawd mas tus neeg thiaj li sawv cev. Tab sis kuv yeej tsis tau hu ib tsab xov tooj rau neb li, neb cia li khiav kuv txoj hauj lwm mas. Kuv hais rau neb hais tias neb tus txiaj ntsha ces kuv ev tsis tag na, neb tus txiaj ntsig ces kuv nco ntsoov ris os. Peb ua kwv ua tij nyob ces yeej nco ntsoov ris, es kom neb ob tug ua tij uas ua lub siab loj rau kuv, muaj dab tsi los hais kuv thiab. Vim tias kuv ua kwv ces kuv tsis paub dab tsi li na. Tsuas yog hais tias tsuas yog kwv xwb, neb ob tug ua tij ces lub hauj lwm zaum no ces yog kuv dub tsis nyob kuv twb yuav tuaj tom tsev ces ib poom dej rau niam tij neb mas thiaj li yog txoj kev uas neb uas los sawv cev txoj kev zaum no rau kuv na. Es ua neb tsaug vim tias tsis muaj dab tsi yuav los pauv tau uas neb lub dag lub zog zaum no na. Neb lub dag lub zog zaum no yog lub hnyav tshaj plaws rau ntawm peb cov kwv na. Peb nyob deb los neb cia li ev peb lub nra kiag lawm, es peb tsis tau los mus ris peb lub nra, es ua neb sawv daws, ua neb ob tug ua tij tsaug thiab tag nrho cov kwv tij nyob hauv no ua tsaug tib si. Lo lus kawg no no ces yuav ua tsaug rau tag nrho rau txhua leej txhua tus uas cov tuaj nyob lub tuam tsev no, tsis tuav nej sawv daws npe tib si. Uas nej tuaj hauv tuam tsev no yeej yog nej tshua thiab nco txog peb nyiam kawg nkaus nej thiaj tuaj hauv lub tuam tsev no. Es yog hais tias kaj ntug tag kis mus yog hais tias nej ho muaj ib qho zoo li qhov no nej hais tsis txog kuv los cia li, los yog peb cov ua me tub me nyuam los cia li, yog nej hais txog peb yuav sawv cev kom tau li uas hnub no nej tuaj sawv cev rau peb. Txawm peb nyob deb los peb lub xov tooj yeej nyob ze ze sawv daws li na. Es lo lus no ces ua tsaug txhua leej txhua tus es kom nej sawv daws tag qhov no mus no ces sawv daws mus vaj mus tse los kom nej sawv daws mus dawb mus zoo mus dawb mus huv, kom Vajtswv foom koob hmoov rau txhua leej txhua tus kom mus tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo xwb es ua nej sawv daws tsaug li no. Nyob zoo nej sawv daws. Greetings to everyone. Thank you for attending. I am my mother's second daughter. Kuv niam tus ntxhais thib ob na. Muab lub sij hawm no los ua nej sawv daws tsaug. Paub tias nyob rau qhov program peb npaj tsis tau txog kuv niam qhov biography, ces kuv muaj ob peb lo lus es kuv yuav hais txog kuv niam. I apologize that on the program we did not have the time to put my mother's biography in there, but I will now take the time to read just a few short words of who my mother is, who she was and who she is to us. Okay. She goes by Nora Lee Yang. Nws lub npe yog Nora Lee Yang. Tej zaum nej yuav paub nws lub npe hais tias hu Nob los yog Neeb. Nws muaj 60 xyoo rau xyoo no. She just turned 60 this year and passed away due to a lifelong illness. Nws tau xiam vim hais tias nws tau muaj kev mob ntev los lawm, es nws tau tso peb tseg. Nora was born in June of 1963 to parents Ka Ying Vu, which is my grandmother, predeceased as of February 2023, and to my grandfather, Txoov Tuam Yaj. Kuv niam, nws twb yog niam tais Kab Yeeb Vwj thiab nws txiv Txoov Tuam Yaj. Nkawd ob leeg yog nws niam thiab nws txiv. Yug rau lub teb chaws Nplog. She was born in the country of origin of Laos. My mother was a courageous, talented, and clever young woman who survived and lived through the Vietnam War, which ended in 1975. Kuv niam nws yog ib tug uas muaj siab loj, muaj siab tawv, muaj tswv yim, thiab yeej nyob dhau uas li nej tau piav hais tias the war, the Vietnam War, Nyab Laj qhov war ntawd. In 1980, through tradition and customary plans, Nora was married to Vy Vang, also known as Nkaj Pov Vaj. Xyoo 1980, ces raws li cov kev cai Hmoob, ces nim no kuv niam thiab kuv txiv tau sib yuav. Kuv txiv yog Nkaj Pov Vaj, npe Meskas ces yog Npis Vaj. Nkawd sib yuav tau 25 xyoo, thiab muaj peb rau leej uas tseem nyob ntiaj teb no. They were married for 25 years and gave life to six beautiful surviving children, five daughters and one son. Muaj peb tsib leeg cov ntxhais thiab ib tug tub. Zoo li, raws li txhua txhua cov poj niam uas muaj ntsis zoo li kuv niam Phaj ntawd no ces lawv kawm tsis tau ntawv thiab lawv tsis muaj ntaub ntawv es lawv kawm tiav. Like so many women of her age, Nora was not given the opportunity to attend and obtain a high level of education. Nonetheless, her life surviving tactics and skills and the ability to raise a family in the USA as a first generation immigrant has shown otherwise. Tiam sis txawm kuv niam tsis muaj ntaub ntawv kawm tau siab los yog nej paub kuv niam ces nej paub tias kuv niam yog tus neeg uas txawj ntse heev, paub khwv noj khwv haus, thiab tsis yooj yim rau nws tias nws yog cov thawj phaj es tuaj txog nyob rau teb chaws Amelikas no tseem yuav tu cov me nyuam nyob ib lub country uas twb tsis paub tej ntaub ntawv dab tsi li. Nora and her survived husband of 18 years, Napao Vu, had a small circle of friends and loved to be outdoors, fishing, hunting, and just enjoying the beauty of the nature. Tam sim no kuv niam tau tso tseg tshuav peb leej txiv, txiv Nais Pov Vwj, nkawd tau sib yuav tau 18 xyoo, thiab muaj ib pab ntseeg cov phooj ywg ntawd es kab tias yog pab tsawg tsawg los lawv cov ntawd lawv nyiam nyiam mus pw hav zoov, mus nuv ntses, mus tua vam lwj, thiab lawv nyiam nyob rau sab nraud es mus camping tas zog. Nora leaves behind her survived six children, Palm, Lor, myself, Sue Vang, Yer Richardson, Cam Vang, Richard Vang, and Anita. Kuv niam tau tso peb tseg tshuav peb rau leej cov me nyuam, yog Phoom Vaj, nws mus yuav Hmoob Lauj, ces yog kuv, ces mam li yog Ntxawm, ces mam li yog Kham, ces yog peb tus nus Richard, ces tus kaum ntxawm yog Anita. Thiab nws tau tso tseg nws cov xeeb ntxwv muaj rau leej. Tus hlob ces yog Shiva, thiab nws cov ob tug nus Dominic thiab Hunter. Ces raws cov ntawd ces ob tug xeeb ntxwv, ntxhais xeeb ntxwv ces yog Charlie, yog Charlotte, thiab yog Danielle. hu ua Danny thiab. Ces tus kawg ces yog tus tub xeeb ntxwv Arthur. Kuv nco ntsoov kuv niam lo lus tau ob peb dhau los, cov lus kawg nws tau tso rau peb sawv daws. Nws hais tias, nej sib sib hlub nawb mog, nej sib sib hlub. And those were the final words that my mother spoke, especially to her children, but to all of us. She said, "Please love one another." And those who understand where that is coming from, those are the words of Jesus Christ and our Heavenly Father. Love one another. That is all that I have to share in this short amount of time. Thank you all. Ua nej sawv daws tsaug. Where's Richard? Okay. Oh, I see. Dad, tsis tshua even light. Swb los rau nej sab, swb los rau nej sab. Yeah, more. Okay. Okay, lawv mam los kho. Okay.